Pèmè nv̀mchvng rìé, dèyaq gø gvray mòngkà talv́m wàí mvshǿl kà vgō nø rvgaq tø̀m taq a lì we Kristu rvcv́ng cèrì rv̀ngzā shv́rmèò døngjá wa we mòngkà taq nøngmaq dvshatshìlv́m wàí. Nøngmaq nø rvgaq tø̀m a lì dvgvm rv̀ngzā shv́rmè í nø rv̀ngzā shv́r pèò svng shóngshì dø tiqdvchá rv̀ngzā shv́r pèò cv̀mré ríā ràe wae. Shanshér pvlàcèò cv̀mré góng cv̀mré ríò we nø gvray pèò mòngkà svng nøngmaq nøt vdóngø mvzøngshì ràe, nvngshì ràe, dvgá lamboqrì kaq gø dvbùshv̀ngkà dvshvng ràe wakà íe. Vní nø cv̀mré rí bǿò kèní shøq ràe. Yalòng ang mvshǿl dvjø̀m nø gvrayò dvbùshv̀ngkà dvshvng ràe wakà íe. Gvray bv̀nlì wá ràe. Nøngmaqí dvsha ngì we mòngkàí shanshér pvlàcè cv̀mré shøq ràe. Ká mì nø ká mì we Kristuò rv̀ngzā shv́rmè rvcv́ng cèrìí nø kàngpè Yesuò cv̀mré shøqalv́m døngjá vdáì we íe wakà íe. Vshø̀m nø cv̀mré èshøqò weó weí wawa bv̀nlì mvngutshìí bv̀nlì mvdv́ngshì èshøq bǿò dø tiqdvchá shanshér pvlàcè cv̀mré gǿ kaq svng shvlá wa dvkúm ràe. Shanshér pvlàcè vdóngø tétǿnglv́m rvt pvlàcè v́mpà shòrkung rvmúā ràe. Gvray mòngkà shvngøt ràe. Wedø shanshér pvlàcè v́mpà v̄m bø dá ngí nø mvmv́ng mvshèr we rì gur ràe. Mvshàn mvshér rì gu ròe wa we nø shanshér pvlàcè dang taq nøt língshì nø vdè mvrà vchángshì sháò høq shvngøt ràe. Shvlá vtvng v́mpà rì v́m bǿò mèpvng nv̀mdøm di nø dvshérshì we nvng vbóng we nø nøt bvttut língshì nø cúnshì sháò kèní nø shvlá vtvng ku taq cúnshì nø vháng vlún long we íe. Yadø wàlv́m nø rv̀ngzā shv́r zvmì mèò døngjá íe. Yakà nø kv́m bǿì we rvcv́ngcè tiq gǿí døngjá í we íe. Pvlàcèò cv̀mré gǿ kaq angpè angmèí bǿn lún høqshaq dvkùm nø shvlá wa vcún vcóng ràe. Yadø shanshér pvlàcè tvrà dang taq kv́mnøt tétǿng long nø gø kàngpè Yesuò dvzøm dvzi wáshì sháò høq dvkúm rà we døngjá gvbá íe. Yarì nø rv̀ngzā shv́rmèò døngjá í we íe. Yadø dvzaq dvkv́ngshì we nø rvcv́ngcè shvngø̀mré vzìng vshit nø gvray móngdàn te long we íe. Yadø dèzaqshì kvt nøngmaq nø nøt shø̀mlv́m vl nìnø kàngpè Yesuí vbunlv́m yv́ng gø vbáá mì we íe. Vrá vdèí dèkùm bǿà té lú ngì we shvngø̀mrérì kaq gø dvgá vsvngrì kaq tiqdvtv̀ng go lú nò dø dvtú nø mòngkà dvshvng dvzv́r rà we íe. Mòngkàí dvzv́r dø dvzaqshì wegǿ svng nø kàngpèí lu daq we taq vbávm nø ang nvng shvzøngshì we bóy taq gø lúm lún bǿìe. Wervtnø mòngkà í we shanshér pvlàcè v́mpà èvm dvgvm ang dang dang taq shvngøt dvzit we mòngkà paqzí paqrvtrì gø gvzà v́m lún cv́n lún rà we íe. Shanshér lega ècv̄nshì daqke tiqdang tiqpv̀n wa wa ècv̄nshì èvm èaq kèní nø dvdvm mvrǿnshì we mø̀í dø bǿnsháò we vyvpshì we v́lsháòe. Angí yà ngò we dvdvmò we taq shvlá wa yv́ng mvlúnshì weí shanshér pvlàcè taq vmánsháò we zásháò we v̄le. Mvhøq mvrǿ nò we gø bǿnsháò nø mòngkà paqzí svng vrv́m vrá dø vbóng dø cv̄nshì rà we íe. V́m lún ràe. Weyv́ng Yesuí vbun we bv̀nlì wà daqò kvt shì yà ngì we shanshér vsvngrì zun long nø vbu nò we yv́ng vbávm mè wakà íe wakà v̄le. Shì yà ngì rì nø dvgv̀m kèní zun long kvt shí bøp mvsháò we góng angshv́r taq zun longe. Kàngpè Yesu shì yv́ng kèní zuná mì mèpvng vlíng vpo we góng íá mì we íe. Ang coqcv́nrìí kàngpè Yesu svng màmvshá lò wae. Mèpvng wawa nánaq mvshv́l lún bǿà vzv̀ng kaq màmvshá lò dvgvp nø Yesu kaq svng yv̀ng bǿà kvt shìtòng nvt cángé vshì íe lé wa nø vkiq yà ngì wedø lv́n yà ngà. Iwe kàngpè Yesuí ngà nø shìtòng mø̀ngà a lòe wae. ang coqcv́n lamboqrìí lamboqrì kaq v́mlv́m tiq pv̀npv̀n v̄le ma wa rø tnòe. Yesu nø shini mvshì dvgv̀m kèní mvzun dvgvp Yerusalem wamà kèní Galile móng svng ang hí í dì yà ngì. Inìgø ang zuná mì mèpvng ang góng nø dí mvyǿ tuq mvyǿ zàng kaq chàng dí lú nò nø wegóng íá mì vdønshaq í we chø̀m vdóng kok vdóng svng gø chàng dí lú nòe. Vrá vdóng kèní vtv́nglap svng gø chàng dí lú nò we íe. Welòng dø kv́m vsvng rì nø muqcøn còngbàl lap dø vlíng vpòá mì nø kàngpèí shvzøng bóy taq nøngmaq gø gong lún bǿìe wae. Wervtnø nv̀m vchvng rìé, nøngmaq nø rvgaq tø̀mø a lì dvgvp kàngpè mòngkà taq dv̀nggwì dvchiq wáshì nø dv̀nggwì wvrzǿm wáshì nø cv̄nshìlv́m dvzaqshìlv́m chv́nge wa kà íe. Shvngbe mvdv̀m taq gvray mòngkà laq tuq daq pàmvrá.